sednout. Tak, dovolte mě, abych vás přivítal na našem gymnáziu. Věřím, že jste si vybrali správnou školu. Já vás budu mít na 4 roky jako třídní zde u vás. Tak nyní, když jsem se představil já vám, teď jsem představil tedy mě, aby jste mi něco vy o sobě. Troy can tell his secret, then I can tell mine. I bake. What? I love to bake. Strudel, scones, even I've panned out. Not another sound. Someday, I hope to make the perfect creme brulee. Take a chance. I'm here to stay, and I'm moving on. Ready for a summer romance.
Talking, I need to count on myself instead. Don't you ever lose yourself to get what you want. Don't you ever get on a ride, then wanna get off. Don't you ever push away the ones you should have held close. Did you ever let go? Did you ever not know? I'm not gonna stop, that's who I am. I'll give it all I got, that is my plan. Will I find what I lost? You know you can't. Tady máme krásná děvčata.